Ala gua lah ya. Jauh tambangan. Ndak dong nama kondak ya. Nama kok kondang ya. Oke. Tak tonton kalau minyak buang jadi dia kan. Ananiko malenggo sabantu baru sadang takabe Alalamu indah baso kau dan sadia di abad ramai. Karam nato dari nyomo maragu kadang ini nyalayo lamu indah baso kau dan sadia di abad ramai. bakatau kana mantuaranggai tapi udah kan sanai jua Mantaku dan mancat pintu tolong dicarimu. Karam nato dan maragu kadang adinyo lima awak indah karusa mencari kami inaniku. lagi aja tangan daun sama lukas harapan nakata kuai pamana pa asawa sagajeu selesai laku badane di malaku di banyu harapan nakata kuai man mencari sawa karusa ajeu anak darunya marah pulai ya semangat jika duanya diisi kemangku kesan saya dalam tangan kau asoi mulia sanjo saya malah jadi tapi sarang nyoci jangan dalam rembang mato Indah karembang matu cabang lautu adege imati indah kai modal tangan ni orang angke garam kamarane daraku larinyo imati indah kai bo tapi jando na marana kete. Cali anak sadang taga dekolai keturunan tibo Cali ala kepaana abangan jasa damarando garam kamarane daraku kaden adinyo tampang itu kapaana abang cali ala alailu. Pak Aji bakain saruang pendek lah kain saruannya Mayamba adalah maluluang luluang anak Abu Jahal begini jando garam kodeniyo aku kodeniyo ama adena lam maluluang luluang anak Abu Jahal begini jando. Cali ala udah bujang lama angguk kapalonyo Biar kuali lanak nyo usang untuk panggoreng hadapi juo garam kodeniyo aku kodeniyo biar kuali na usang untuk panggoreng hadapi juo. ada bujang tarimo pasan abulia koden tinggal di siko Alah bosan delela bosan biar dia menjadi jando garam kodeninya mengaraku kodeninya bosan den lain bosan den garam bawa onda jiko olah bosan elok pulang kan dari rumah orang tua sakit indah Allah dari langit kalau itu keputusannya garam kodeninya nama ini anak lesui lesui naya 20 siro
pulo bake pa aji apo ke bakawin batabua santai lako barane di malaka imanyu tanju bake pa aji apo ke kawin batabu tapi duduk ke udah ba amer yang malam ko ke batu ipati sungguhaina saga dan sarang tempuo ini apa sarah kawin batambua ambil apa aja apa anak sanggo sagadang sarang tempuo ekan udara membalikan saci dan ala saci simpurna ania ikitolan suangan di malako di manyoman tolong aku sampaikan para lamu bacando iko paminan orang menantikan pakanda samo di bari Pak Haji lai di siko si elai tanyo jawe Pak Haji apo di senyo putui cinto karamalako wadanden di malako yo kini jawe tanyo dende Pak Haji apo di senyo putui cinto agiala maracunati ada bujangan nama minta